Ko au ʻa Palōfesa Naua ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama anga maheni. Pea ʻoku ou fakaafeʻi e Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi au ʻa e meʻa siʻi naʻe fai ke sio ʻa e teuteu ko ia ki heʻetau laukonga ko ia ʻi he uike ni. Ko ʻetau laukonga ko ia ki he uike ni ʻoku maʻu ia mei he tohi 2 Nīfai vahe 31 ki he vahe ko ia hono 33. ʻA ia ko e aʻu mai ʻene moʻui ʻa e tangata ko eni ʻa Nīfai ki he konga fakaʻosi ko ia ʻo ʻene moʻui fakamatelie. Pea kapau te tau foki ʻo fakatotoloʻi, pea feinga ke mahino kiate kitautolu pea ʻiloʻi pe ko e tangata naʻe ʻulungaanga fēfē ʻa Nīfai. Ko e hā nai e tōʻonga moʻui naʻe moʻui ʻaki ʻe he tangata ko eni? Ko e hā nai e meʻa naʻa ne vilitaki ki ai? Ko e hā e meʻa naʻe mahuʻinga taha ki heʻene moʻui? Pea tau talanoa mei he 1 Nīfai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ki heʻene moʻui he taimi naʻa nau mavahe mai ko ia mei Selusalema, pea nau fononga mai he toafa, pea nau aʻu mai ki he matātahi, pea faʻu ha vaka, pea nau tuku folau mai ai ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻo aʻu mai ki he mavaeua ko ia e fāmili ko eni. ʻOku tau lava ke fakapapauʻi ai ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga ko ia ʻa e tokotaha ko eni. Kimuʻa ke tau ʻalu ki he laukonga ko ia uike ni, ʻoku ou loto ke u hanga ʻo lau atu ʻa e fakamatala talateu ko ia ʻi he lēsoni ko ia ki he uike ni, ke toe fakamanatuʻi kiate koe pea mo au, pea fakapapauʻi kiate koe pea mo au ʻa e natula mo e ʻulungaanga ko ia ʻo e tangata ko eni ko Nīfai. Pea te u lau atu ia mei heʻeku telefoni. Pehē ai, ʻoku tau maʻu ʻa e fanongonongo ko eni ʻi he 2 Nīfai vahe 31 ki he vahe 33, ʻi he ngaahi lea fakaʻosi ʻa Nīfai naʻe lēkooti. Kuo fekauʻi pehēʻi au ʻe he ʻEiki, pea kuo pau ke u talangofua. Ko ha fakamatala fakanounou lelei taha eni ʻo e moʻui ko ia ʻa Nīfai. Naʻa ne feinga ke maʻu ha mahino ki he finangalo ʻo e ʻOtua, mo talangofua lototoʻa ki ai. Tau ʻiloʻi heʻetau ako ko ia he moʻui ʻa Nīfai, tautautefito ki he taimi naʻe fekauʻi ai ʻa Nīfai mo hono fanga tokoua ke nau foki ki Selusalema, ke ʻomai ʻa e lauʻi peleti palasa pea meia Lēpani. ʻOku tau hanga ʻo fakapapauʻi he talanoa ko ia ʻa e falala mo e tui mo e talangofua naʻe maʻu ko ia ʻe Nīfai. ʻI heʻene lea ko ē naʻa ne pehē, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ha fekau kiate ia mo hono fanga taʻokete mo hono fanga tokoua, taʻe te ne hanga ʻo teuteuʻi ha founga ke lavaʻi pea ikunaʻi ʻaki ʻa e fekau ko ia. ʻUhinga ki ai ʻa e talanoa ko eni he kiʻi talateu naʻa tau sio ko ia ki ai. ʻUluaki, naʻa ne feinga ke fakapapauʻi ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku loto e ʻOtua ke ne fai? Naʻe fakafou mai he taimi naʻe kei talavou ai ʻi heʻene tamai ko ia ko Līhai, ʻa ia ko e palōfita ia ʻo e taimi ko eni. Pea taimi ko ē naʻe mahino ai kia Nīfai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, naʻa ne lototoʻa ke talangofua ki ai ʻo tatau ai pē pe ʻe mole ai ʻa ʻene moʻui. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai. Pe ʻe mole ai ʻene moʻui ke maʻu ʻa e ʻū lauʻi peleti palasa meia Lēpani. Foʻu ha vaka ʻo kolosi ai ʻi he tahi. Pea akoʻi faivelenga ʻa e tokāteline ʻa Kalaisi ʻi he lea mahino mo mālohi. Naʻe lava ke lea fakalotolahi ʻa Nīfai kau ki he fiemaʻu ke nau vivili atu ki muʻa ʻi he tui mālohi kia Kalaisi. ʻI he ke muimui ʻi he hala fāsiʻi mo lausiʻi, ʻa ia ʻoku fakatau ki he moʻui taʻengata. He ko e hala ia naʻa ne muimui ai. Naʻa ne ʻiloʻi ʻi heʻene aʻusia, ko e hala ko eni, neongo ʻoku faingataʻa ʻi he taimi ni, ka ʻoku toe fakafiefia, pea ʻoku ʻikai mo ha toe hala pe ha hingoa kuo tuku mai ʻi he lalolangi, ʻa ia ʻe lava ʻo fakamoʻui ai ʻa e tangata ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻI he taimi ko ē naʻe misi ai ko ē ʻene tamai ki he ʻakau ko ia ʻo e moʻui, ʻa ē naʻe fua hinehina. Naʻe hanga foki ʻe he ʻāngelo ʻo tataki ʻa Nīfai. ʻUluaki he talanoa ʻi he vahe 11 ʻuluaki Nīfai. Naʻe ʻave ia ʻe he Laumālie. Pea fai leva e ngaahi fakahā ki ai. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa ne sio ki ai. Naʻe aʻu ʻene sio ki he faʻē ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa Mele ʻo aʻu ki hono fāʻeleʻi mai. Naʻe sio aʻu ki he taimi ko ia naʻe papitaiso ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea aʻu ko eni ki he fakaʻosiʻosi ko ē ʻene moʻui. ʻOku toe sio ʻa Nīfai pea ne hanga ʻo toʻo mai e ngaahi meʻa mei heʻene mata meʻa hā mai ko ia ʻi he vahe 11. Ke fai ʻaki ʻa ʻene akonaki, pe ko ʻene lea tuku ko ia ki hono hako. ʻA ia naʻa ne hanga ʻo ui ʻa e ngaahi akonaki ko eni, ko e tokāteline ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he tohi 2 Nīfai vahe 31, ʻi he veesi ko ia hono 2. ʻOku ne hanga ai ʻo fakafeʻiloaki koe pea mo au ki he tokāteline ko eni ʻoku ʻiloa ʻi hotau siasi ni, pe ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e tokāteline ʻa Kalaisi. Pea te u lau atu ʻa e 2 Nīfai vahe 31 veesi hono 2. Pehē ai. Ko ia ʻoku feʻunga kiate au ʻa e ngaahi meʻa ʻa ia kuo u tohi. Tuku kehe pē ʻa e ngaahi lea ʻe niʻihi ʻa ia kuo pau ke u lea ʻaki. Pehē ʻe Nīfai, ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni kuo ne hanga ʻo hiki mo fakamāʻopoʻopo mo lēkooti. Mei he tohi ʻa ʻuluaki Nīfai ʻo aʻu mai ki he 2 Nīfai vahe 31. Naʻa ne pehē ʻe ia kuo feʻunga ia ki hono hako, kuo feʻunga ia kia koe pea mo au. Ka neongo ia naʻa ne pehē ʻe ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe taha ʻoku ou loto ke u lea atu ʻaki kiate kimoutolu. Hoko atu ʻene fakamatala ko e veesi hono 2. ʻA ia naʻa ne pehē, kuo pau ke u lea ʻaki ʻo kau ki he tokāteline ʻa Kalaisi. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ʻa Nīfai ki ai ʻi he fakaʻosiʻosi ko ia ʻene moʻui, ke ne hanga ʻo akoʻi kia koe pea mo au ʻa e meʻa ko ia ʻoku ʻiloa ko e tokāteline ʻa Kalaisi, pe ko e doctrine of Christ. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Ko ia te u lea mahino kiate kimoutolu ʻo fakatatau ki hono mahinongofua ʻo ʻeku kikite. Pea kapau te tau vakai ki he vahe 31, mei he veesi ko ia hono 2 ki he veesi hono 21. Ko e meʻa kotoa pē, pe ko e ʻū veesi kotoa pē ʻi he vahaʻa ko ia, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e tokāteline ʻa Kalaisi. Ko e fakahinohino ia ʻoku ʻomai ʻe Nīfai kia koe pea mo au, ʻoku ui ko ē ko e tokāteline ʻa Kalaisi. Tuku ke u hanga ʻo lau atu ʻa e veesi 21. ʻA ia ko ʻene aʻu ia ki he fakaʻosi ko ia ʻo e vahe 31. Naʻa ne hanga ʻo haʻi kotoa ʻi he veesi 21 ʻa e meʻa ko ia naʻa ne tokanga ki ai mei he veesi hono 2 ki he 21. Pehē veesi ko ia hono 21. Pea ko eni, vakai ʻe hoku kāinga ʻofeina, ko e hala eni. ʻA e tokāteline ko ia ʻa Kalaisi naʻa ne talanoa ki ai. Pea ʻoku ʻikai ha hala pe ha hingoa kuo tuku mai ʻi he lalo langi, ʻa ia ʻe lava ʻo fakamoʻui ai ʻa e tangata ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko eni vakai, ko e tokāteline eni ʻa Kalaisi. Pea ko e tokāteline moʻoni pē ʻe taha ia ʻa e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e ʻOtua pē ʻe taha, ʻoku ʻikai hano ngataʻanga. Hanga leva ʻe Nīfai ʻi he veesi hono 21 ʻo tala mai kia koe pea mo au, ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻi he ngaahi veesi kimuʻa, ko e tokāteline ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e fehuʻi leva, ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku ui ko e tokāteline ʻa Sīsū Kalaisi? Tuku muʻa ke u ʻoatu e kiʻi saati ko eni, neongo pē ʻoku ʻi he lea fakapilitānia. Ko e tokāteline ko ia ʻa Kalaisi, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ke meʻa mai ki ai. ʻI tuʻa ʻi he foʻi siakale ko eni ʻoku ke mamata mai ki ai, ʻoku tohi ai e foʻi lea ko ia ko e endure to the end, pe ko e kātaki ki he ngataʻanga. ʻOku kamata ʻa e tokāteline ʻo Kalaisi ia mei heʻetau hanga mahinoʻi pea ʻiloʻi pea ako ke tō kakano kiate kitautolu ʻa e folofola pe ko e lea ko ia mo e ngaahi akonaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea he taimi te tau fanongo ai ko ia ki he ngaahi akonaki ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fakafou mai ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻUluaki, ʻoku fakafou mai ia ʻi he folofola. ʻI heʻetau ako ko ia ngaahi folofola, Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, Tohi ʻa Molomona, Mataʻitofe Mahuʻinga. ʻA ia ko e ngaahi Tohi Tapu ia ʻoku tau ngāueʻaki ʻe kitautolu ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻA ia ʻoku nau fefakamoʻoniʻaki ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku hanga ko ē ʻe he ngaahi lea ko eni ʻo tala mai kia koe pea mo au. Pea makatuʻunga ʻi he moʻoni mo e fakaʻotua ʻo e ngaahi fakamatala ko eni, ʻoku langaki leva ha tui ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻOku langaki mo ha tui ki he ʻOtua ko e Tamai. Pea mo ha tui ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ki he toko tolu ko eni, ʻa ia ko e toko toluʻi ʻOtua ia, ʻoku fai ki ai ʻa e tui pea mo e falala. Pea hanga leva ʻe he tui ko ia ʻo ngaohi kitautolu ke tau fakatomala, pe liliu, pe siʻaki, pe fulihi ʻetau tōʻonga moʻui. Haʻu e foʻi lea ko ia ko e fakatomala mei he foʻi lea fakaKalisi ko ia ko e metanoeo. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e liliu. Ko e liliu ko eni ʻoku tuʻunga kehekehe ia. Hangē ko eni ko au naʻa ku toki papi au ki he siasi ko eni ʻi he taʻu 1972. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu ke liliu ʻi heʻeku moʻui, taimi naʻa ku ʻi tuʻa ai, he taimi naʻe teʻeki ke u siasi ai. Ko e taha e meʻa naʻa ku manako ki ai, ʻa e inu kava mālohi. ʻAlu fakataha mo e pia, mo e ngaahi kava kehekehe. Ko hoku manako ē, naʻe ʻikai ke u mama tapaka ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻe he niʻihi he taimi naʻa ku tupu hake ai. Ka ko e meʻa eni ia naʻa ku saiʻia taha ai. Pea ko e taha ia e ngaahi meʻa naʻe faingataʻa ki heʻeku moʻui ke tukuange. Koeʻuhi, ʻoku fiemaʻu ʻe he tui ia ke fakatomala pea mei heʻete ngaahi fehālaaki. Meʻa ni ko e fakatomala, ʻoku ʻaonga pē ia ki he niʻihi ko eni ʻo hangē ko au ʻi he taʻu 1972. Pehē ʻe he kau taki ko ia hotau siasi, ko e fakatomala ia, ko ha meʻa ia kuo pau ke tau fai ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻi he miniti kotoa pē, ʻi he uike kotoa pē ʻo ʻetau moʻui ʻi he fakamatelie ko eni. ʻOku ʻi ai e tuʻunga kehekehe ʻo e ngaahi fehālaaki ʻoku tau fai ʻi heʻetau hū ko ia ʻi he hala fāsiʻi, ʻa ia naʻe talanoa ki ai ʻa Nīfai ʻi he vahe 31. ʻI he hala fāsiʻi ko ia ʻoku fakatau ki he moʻui taʻengata. ʻA ia ko e matapā ko ē ki he hala fāsiʻi ko ia, ko e papitaiso. ʻA ia ʻoku hoko mai ʻa e ouau ko ia ʻi he hili ko ia ʻetau tui mo ʻetau fakatomala. Pea tau fakahoko leva ʻa e ouau ko ia ʻo e papitaiso. Pea ʻomai leva kiate kitautolu hili ʻa e papitaiso, ʻo ʻi ai e kau tangata ʻoku nau hili honau ngaahi nima ki hotau ngaahi ʻulu, pea nau foaki mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ia ko hotau takaua, ke hoko ia ko e kāpasa mo e fai fakahinohino, ke ne hanga ʻe ia ʻo tākiekina koe pea mo au ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui, ʻo ʻikai fakangatangata pē ki he tafaʻaki fakalaumālie. Ka te ne lava ʻe ia ke fakahinohinoʻi koe pea mo au ʻi he ngaahi tafaʻaki fakatuʻasino, ʻi he tafaʻaki fakaʻatamai, ʻi he tafaʻaki fakaeloto, ʻi he anga ko ia hoʻo hoko ko e tamai mo e faʻē, ko e ʻulu mo e taki ki he fāmili ko ia ʻoʻou. Te ne hanga ʻo tākiekina koe ʻi ho fatongia ko ia ʻi he siasi fakatakimuʻa. ʻOku ʻikai ke fakangatangata ʻa e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO hangē ko ia ʻoku hā atu ʻi hoʻo saati. Ko e tokāteline ko ia ʻo Kalaisi, ʻoku kau ai ʻa e tui ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, makatuʻunga ʻi heʻene folofola pe ko ʻene lea. Kau ai ʻa e fakatomala, pea tau fakapapauʻi heʻetau fakatomala ke tau talangofua ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Pea tau fakahoko leva ʻa e ouau. ʻA ia ko e ngaahi ouau fakamoʻui ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Nīfai. ʻOku kamata ia ʻi he papitaiso. Pea hili ko ia ʻa e papitaiso, pea foaki atu leva kia koe pea mo au ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea toki ʻātakaiʻi leva ʻe he ngaahi meʻa ni ʻa e foʻi lea ko ia ʻoku pehē mai, kātaki ki he ngataʻanga, pe ko e kātaki ki he ikuʻanga. ʻI he tefitoʻi tui ko ia ʻa e siasi ni hono fā, kapau ʻoku tonu ʻeku manatu. Mahalo ʻe tonu ange ha manatu ia ha kau tama naʻe tupu hake he siasi ni. Ka neongo ia te u feinga ke kumi ki he tefitoʻi tui ko ia hono fā, ke tau lau ange pe ko e hā ʻa e tefitoʻi tui ko ia ʻa e siasi ni hono fā. Pea te u lau atu pē ia mei heʻeku telefoni. Pehē tefitoʻi tui hono fā. ʻOku mau tui ko e ngaahi ʻuluaki tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi ouau ʻo e ongoongolelei, ko e ʻuluaki, tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ua, fakatomala. Tolu, papitaiso ʻi he fakauku ke fakamolemoleʻi ʻa e ngaahi angahala. Fā, hilifaki ʻo e nima ke maʻu ʻa e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tui ia hotau siasi, ʻa ia ko e tefitoʻi tui ia ʻoku ui ko ia ko e tokāteline ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ou pehē ʻoku totonu ke tau lau ha ngaahi veesi pea mei he tohi ko ia ʻa 2 Nīfai vahe 31. Kamata mei he ʻosi ko ia veesi hono 2, vahaʻa e veesi hono 2 ki he veesi ko ia hono 21. Ke tau sio ange ki he ngaahi meʻa naʻe akoʻi ko ia ʻe Nīfai kimuʻa ko ia pea ne toki fou atu ʻi he hala ʻoku fou ai ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he moʻui ko eni. Veesi hono 4. Te u kamata lau atu mei he veesi hono 4 ʻoku pehē ai: Ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke mou manatuʻi kuo u lea kiate kimoutolu ʻo kau ki he palōfita, ʻa ia naʻe fakahā mai ʻe he ʻEiki kiate au, te ne papitaiso ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia te ne ʻave ʻa e ngaahi angahala ʻa māmani. Pea hoko atu e lau veesi hono 5. Pea ko eni, kapau ko e Lami ʻa e ʻOtua, ʻuhinga eni kia Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ʻaonga ke papitaiso ʻi he vai, koeʻuhi ke fakahoko ʻa e māʻoniʻoni kotoa pē, hono ʻikai ʻaonga lahi ange kiate kitautolu ʻoku taʻemāʻoniʻoni ke papitaiso, ʻio, ʻi he vai? Meʻa naʻe sio ko ē ki ai ʻa Nīfai ʻi he maʻu fakahā ko ē naʻa ne sio ki ai he vahe 11. Naʻa ne sio ki he tokotaha ko ia naʻa ne papitaiso, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. ʻA Sione Papitaiso, ʻa ia ʻoku hā ko ē ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ne hanga leva ʻo tala mai kiate kitautolu, naʻe ʻikai ke totonu, naʻe ʻikai ʻaonga, naʻe ʻikai ke fiemaʻu ia ke papitaiso ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko hono ʻuhinga naʻe haohaoa ʻa e tokotaha ia ko eni. Ka naʻe ʻuhinga naʻe papitaiso ai. ʻUluaki eni ʻoku ne tala mai, ko hono ʻuhinga ke fakakakato ʻa e māʻoniʻoni kotoa pē. Hoko atu ʻene talanoa ko ia ʻi he veesi hono 5, naʻa ne pehē ai. Veesi hono 5 pehē ai: Pea ko eni ʻoku ou fie fehuʻi kiate kimoutolu, ʻe hoku kāinga ʻofeina. Naʻe fakahoko ʻi he hā ʻa e māʻoniʻoni kotoa pē ʻe he Lami ʻa e ʻOtua ʻi he papitaiso ʻi he vai? ʻOku ʻikai kuo mou ʻilo naʻe māʻoniʻoni ia, neongo ʻa ʻene māʻoniʻoni, ka kuo ne fakahā ki he fānau ʻa e tangata, ʻoku ne fakavaivaiʻi ia ʻo fakatatau ki he kakano ʻi he ʻao ʻo e Tamai, pea kuo ne fakahā ki heʻene Tamai te ne talangofua kiate ia ʻi he tauhi ʻene ngaahi fekau. Tā ko e founga ʻoku ne fakahoko ai ʻa e māʻoniʻoni kotoa pē, ko ʻene fakahā ki heʻene Tamai te ne talangofua ki heʻene ngaahi fekau kotoa pē. ʻO kau ai ʻa e fekau ko ia kuo pau ke papitaiso ʻa e tokotaha kotoa pē. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fiemaʻu ke ne ʻalu hake ʻo nofo fakataha pea mo e ʻOtua ʻi he moʻui taʻengata, ʻe fiemaʻu ke papitaiso ʻa e tokotaha ia ko ia. ʻI he tohi Sione, ʻoku sai ke u ʻalu pē ki ai. Sione vahe 3 veesi hono 5, ʻoku pehē ai: Pea pehē ʻe Sīsū, ʻikai ko ha lea eni ia ʻa Sione Papitaiso, pe ko Sione ʻAposetolo, pe ko Paula, pe ko Pita, pe ko taha e ʻaposetolo. Ko e folofola ko eni, ko e folofola fakahangatonu ia mei he fofonga ʻo e Fakamoʻui. Pehē ai: Pea pehē ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ʻa e tangata ʻi he vai mo e Laumālie, ʻe ʻikai ʻaupito faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻalu hake ʻo nofo fakataha mo ia, ʻo maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata mo tau hākeakiʻi he nāunau ʻuluaki, kuo pau ke tau fakakakato ʻa e tokāteline ko ia ʻo Kalaisi ʻoku talanoa ki ai ʻa Nīfai ʻi he pongipongi ni. Hangē ko e veesi naʻa ku lau atu. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau faʻa talanoa tautolu ki ai heʻetau talanoa ki he tokāteline ʻa Kalaisi, ʻoku tau talanoa tautolu ki he ngaahi ouau, mo e ngaahi meʻa ʻoku pau ke tau fai. ʻA e mahuʻinga ko ia ke tukulolo, ke siʻaki hotau loto, pea tau tukulolo kakato ki he finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e konga mahuʻinga ia ʻe taha ʻo e meʻa ko eni ʻoku ui ko e tokāteline ko ia ʻo Kalaisi. Pea ʻoku makatuʻunga leva ʻetau tukulolo ʻi heʻetau faʻa ako ko ia ʻa ʻene folofola. Ko e taimi ʻoku tau ako ai ko ia e folofola ʻa e ʻEiki, kamata leva ke liliu ʻa e matasioʻata ko ia ʻoku ta fakaʻaongaʻi fakaʻaho. ʻO kapau te ta tuku taimi ke ako ʻene folofola ʻi he ʻaho takitaha, pe ko e hā pē lahi e kiʻi taimi ʻoku ke tuku ai. Kamata leva ke liliu ʻa e matasioʻata ʻoku ta ngāueʻaki. Kamata leva ke ta sio ʻaki ʻe taua ia ʻa e matasioʻata ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He anga ko ia ʻeku sio ki hoku hoa, ʻa e anga ko ia ʻeku sio ki heʻeku fānau, ʻa e anga ʻeku sio ki hoku fanga mokopuna, ʻa e anga ʻeku fetuʻutaki mo hoku ngaahi kaungāmeʻa, mo hoku ngaahi maheni, ʻa e anga ʻeku ngāue ko ia fakatakimuʻa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Kamata leva ke liliu ʻa e sio ia, ʻo fakavaʻe kotoa ʻa e sio mo e vakai ko ia ʻi he ngaahi tokāteline ko ia ʻoku akoʻi ʻe he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Nīfai ʻi he veesi hono 8, naʻa ne pehē ai: Ko ia ʻi he hili hono papitaiso ʻaki ʻa e vai, naʻe maliu hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate ia ʻi he tatau ʻo ha lupe. Pea ko eni ʻoku fakahā ai ki he fānau ʻa e tangata ʻa hono lausiʻi ʻo e hala, mo hono fāsiʻi ʻo e matapā, ʻa ia ʻoku totonu ke nau hū ai, ʻo ne fokotuʻu ai ʻa e faʻifaʻitakiʻanga ʻi honau ʻao. Ko e ouau ia ʻe taha ʻi he tokāteline ko ia ʻa Kalaisi, ko e papitaiso. Pehē ʻe Nīfai, lausiʻi, pea toe fāsiʻi. Ka kuo pau ke hū kotoa ai ʻa e tokotaha kotoa pē. He naʻe hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻomai ʻa e faʻifaʻitakiʻanga ko ia kia koe pea mo au. Veesi hono 10 pehē ai: Pea naʻa ne folofola ki he fānau ʻa e tangata, Mou muimui ʻiate au. Ko ia, ʻe hoku kāinga ʻofeina, te tau lava koā ke muimui ʻia Sīsū, ʻo kapau ʻe ʻikai tau loto ke tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e Tamai? Hanga ʻe Nīfai ʻo ʻomai hotau loto ke fenāpasi mo e foʻi talanoa ko eni ʻoku ne fai ki he ouau ʻo e papitaiso mo e tauhi ko ia ʻo e ngaahi fekau. He ko e taimi ko ia ʻoku tau fou ai ʻi he matapā ʻo e papitaiso, tau fai ai ʻa e fuakava mo e fakapapau te tau manatu maʻu pē kia Kalaisi mo tauhi ʻa ʻene ngaahi fekau. He ko e ngaahi fekau ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ko e ngaahi fekau ia ʻa ʻene Tamai, pe ko e Tamai Hēvani, ʻa ia ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu ke tau tauhi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono 11. Folofola eni ʻa e Tamai. Pea naʻe folofola ʻe he Tamai, Mou fakatomala, mou fakatomala, pea papitaiso ʻi he huafa ʻo hoku ʻAlo ʻofaʻanga. Pea ko eni foki naʻe ongo mai ʻa e leʻo ʻa e ʻAlo kiate au ʻo folofola, Ko ia kuo papitaiso hoku hingoa, ʻe foaki kiate ia ʻe he Tamai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hangē ko au. Ko ia, muimui ʻiate au, pea fai ʻa e ngaahi meʻa ʻa ia kuo mou mamata ʻoku ou fai. Ko e folofola ia, pe ko e fakahinohino ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe Nīfai kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni. Mahalo he Sāpate ʻe ua kuo ʻosi atu naʻa ku maʻu ha faingamālie ke u lele atu ki ha kiʻi houalotu sākalamēniti. Koeʻuhi naʻe kole mai ha tamai kiate au pea ne fakaafeʻi au ke u ʻalu ange muʻa ʻo foaki ʻa e Laumālie ki he taha hono ngaahi ʻofefine naʻa ne papitaiso ki he siasi ko eni. Naʻe hounga kiate au ʻa e fakaafe ʻa e tokotaha ko eni, he naʻa ne maʻu pē ʻe ia ʻa e mālohi mo e mafai tatau mo au ke ne fakahoko ʻa e ouau ko ia. Ka neongo ia naʻa ne fakaafeʻi au ke u lele atu. Pea naʻa ku ʻalu atu ʻo maʻu lotu ʻi he kiʻi uooti ko eni. Pea ʻomai ʻa e faingamālie ke fakahoko ʻa e ouau ko eni. ʻA ia ko e taimi ko ia ʻoku foaki mai ai e Laumālie kiate kitautolu, ʻoku ui ia ʻi he lea fakapilitānia ko e conditional blessings. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku makatuʻunga ʻa e hoko ʻa e Laumālie ko hotau takaua, ʻo kapau te tau feinga ʻaki hotau lelei taha ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui, ke fakafeʻungaʻi, pea fakamāʻoniʻoniʻi feʻunga ʻetau moʻui, ke lava ke hoko maʻu pē ʻa e ʻOtua ko eni ko hotau takaua. He ko e taimi pē ko ē ʻikai ke tau feʻunga ai, ʻi he lea, pe ko e fakakaukau, pe ko e sio, pe ko e ngāue, kuo mavahe leva ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia pea meia koe. Kuo tuku leva ia kia koe ke ke fāfā pe te ke taufā pē ʻi hoʻo moʻui fakaʻaho. Ko hono ʻuhinga ē ʻoku mahuʻinga ai pea ʻoku ui ai e foʻi fakamatala ko eni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia, condition ia, pe ʻoku makatuʻunga ʻene feohi pea mo koe ʻi hoʻo fakafeʻungaʻi ʻa hoʻo moʻui. ʻOku ou tui ko e taha e ngaahi ʻuhinga kuo ʻomai ai ʻe he siasi ʻa e ngaahi potufolofola ke tau ako fakaʻaho. ʻIkai ke tau toki lau pē ʻi he pō Falaite Tokonaki pe ko e Tokonaki he Sāpate. Kae lava ke tau hanga tautolu ʻo vahevahe fakaʻaho mei he Mōnite ki he Sāpate ʻetau ako ko ia ngaahi potufolofola ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai ke tau fai pehē, ke lava ke tau feinga he ʻaho takitaha ke fakafeʻungaʻi ʻetau lea mo ʻetau sio mo ʻetau ngāue, ke kei hoko ʻa e Laumālie ko e fai fakahinohino kia koe pea mo au. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku mahuʻinga foki ke te hanga ʻo ʻiloʻi pea fakatokangaʻi ʻa e taimi ko ia ʻoku fanafana mai ai kia koe. Pehē ʻe ʻEletā Boyd K. Packer, taha e kau palesiteni, kau ʻaposetolo kuo ne mamaʻo atu, ʻoku talanoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia kiate koe pea mo au ʻi hota ʻatamai, ko e meʻa ʻoku lea mai ki ai mo hota loto. Kae lahi taha ha meʻa ʻoku ke lea mai he faʻahinga ongo ʻi ho loto. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke te hanga ʻo fakatokangaʻi pea ʻiloʻi pea ongongofua ki he ueʻi ko eni. Ko e sitepu hono ua, ʻoku mahuʻinga ke te talangofua ʻi he taimi pē ko ia. ʻOua te te toe hanga ʻo fakatoloi. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni. ʻI ha ʻaho ʻe taha naʻa ku ngaahi uike kuo mahili atu, naʻe fiemaʻu ke ʻave ai hoku hoa ki heʻene appointment ki he toketā nifo. Pea ko ia naʻe muʻomuʻa ko ē ʻi he pongipongi ko ia, ʻa ia ko ʻene ava hake pē matapā, ko ia eni ʻoku muʻomuʻa atu. Pea taimi naʻa ma tau atu ai ko ia ke drop atu pea hifo atu ko ia, ko e fatongia ʻe taha ʻoku tangutu mei tuʻa, ʻoku ʻi ai mo e tokoua kehe ia ʻoku ʻi loto. Pea u lele leva au ia ʻo fai ʻa e fekau naʻe tala mai ke u ʻalu ʻo fai. Taimi ko ē naʻa ku lele ai ko ē ʻo fai e ngāue ko ia ʻo ʻosi, ko ʻeku foki mai hili ko ē ʻena ngāue naʻa ku fai, ko ʻeku foki mai he foʻi hala ko ia ʻoku tuʻu ai ʻa e ʻōfisi ko ia naʻa ku drop ki ai e hoa. Ko e meʻa naʻa ku ongoʻi ʻeku hopo hifo ko ē mei he freeway. Ko e meʻa naʻa ku ongoʻi ko ē ʻeku haʻu ki hoku loto, ke u afe atu ai pē ki he ʻōfisi, kuo ʻosi ʻene meʻa naʻe fai, ke pick up, ke ma foki mai. Ka naʻa ku hanga ʻe au ia ʻo toe fikaʻi mo fakatonuhiaʻi mo fakaʻuhingaʻi e foʻi ongo ko ē naʻe haʻu ki hoku loto. Naʻa ku talaange au ki hoku loto, naʻa ku toki ʻoatu pē au ʻaneuhu. Teʻeki ai ke ʻosi ʻa e houa ia ʻe taha. Naʻe ʻi ai e ongo tama ia ʻe ua kimuʻa naʻe nofo he ʻōfisi pea toki hū atu hoku hoa. ʻE anga fēfē ha ʻosi ʻa e ngāue naʻe fai ki ai? Te u ʻatau ko eni te u toe tali au ia ke ʻosi e meʻa ko ia naʻe fai ki ai. Ko e taimi ko ē naʻa ku talangataʻa ai ki he foʻi ongo ko ia, pea u lele mai au ki he feituʻu ko eni fai ai ʻetau polokalama, talaange ʻeku telefoni, talamai ʻe he hoa, kuo ʻosi tali ia ke pick up ia. Naʻa ku fakapapauʻi mei he ʻaho ko ia, ko e hā pē meʻa te u ongoʻi ʻoku tala mai he Laumālie ki hoku loto, te u fai ia ʻi he vave taha. Te u talangofua ki ai, heʻikai ke toe fakatoloi ia. ʻOku anga pehē ʻa e ngāue ko ia ʻa e Laumālie. He ko e taimi pē te te fakatoloi, fakatoloi, fakatoloi ai ʻene ueʻi, kuo aʻu leva ia ki he tuʻunga ʻoku ʻikai te ke toe ongoʻi ʻe koe pe te ke lava tala e faikehekehe ʻo e Laumālie mei ha toe meʻa kehe ʻi hoʻo moʻui. ʻI heʻene pehē ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, fakapapauʻi ʻa e feituʻu ʻoku lea mai ai, ko hotau ʻatamai kae tautautefito ki hotau loto, ʻa e ngaahi ongo ko ia ʻoku tau maʻu. Pea ʻi heʻetau fakapapauʻi pē, pea tau talangofua kakato ki he ngaahi ueʻi ko ia ʻa e Laumālie. Te u lau atu ʻa e veesi hono 16, ʻa ia ʻoku talanoa ia fekauʻaki ko ia pea mo e kātaki ki he ngataʻanga. Pehē veesi hono 16. Pea ko eni hoku kāinga ʻofeina, ʻoku ou ʻiloʻi ʻi he meʻa ni, kapau ʻe ʻikai kātaki ha tangata ki he ngataʻanga, ʻi he faʻifaʻitakiʻanga faʻifaʻitaki ki he sīpinga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, ʻe ʻikai ke fakamoʻui ia. Ko e foʻi lea ko eni ko e kātaki ki he ikuʻanga pe ko e kātaki ki he ngataʻanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko ki heʻetau moʻui fakaʻaho. Pea ʻoku haʻu e ngaahi ʻahiʻahi nai ko ia, mo e ngaahi faingataʻa ko ia, mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Taimi lahi ʻoku haʻu pē ia mei he hoa, tatau tofu pē mei he uaifi pe ko e husepāniti, haʻu mei heʻetau fānau, ʻoku haʻu mei hotau ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku haʻu mei he kāingalotu ʻo e uooti ʻoku tau kau ki ai, ʻoku haʻu mei he kaungā ngāue ko ia, ngāueʻanga ʻoku te ngāue ai. Pe ko fē ia pē feituʻu ʻoku haʻu mei ai ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko eni, ʻa e ngaahi fakatanga ko eni, ʻa e ngaahi lea te ne lava ke uesia ʻetau moʻui. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo manatuʻi ʻa e naʻinaʻi ko eni naʻe fai ko ia ʻe Nīfai. Ke tau kātaki ki he ngataʻanga. Te tau lava ke liliuʻi ʻetau fakakaukau, mo e anga ko ia ʻetau sio, ʻi he taimi ʻoku tau fepaki ai mo e ngaahi meʻa ko eni, ʻi heʻetau nofo ko ia ki heʻene ngaahi lea, ki heʻene ngaahi folofola fakaʻaho. Ko e meʻa ia te ne hanga ko ia ʻo fakafepakiʻi ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko ia ʻoku tau fetaulaki pea mo ia. Te tau lava sio ki ai, he naʻe fetaulaki pē ʻEiki ia mo e ʻahiʻahi tatau. ʻO hangē ko e folofola naʻa ne fai, kuo u ikunaʻi ʻa māmani. Ko ia ko e faʻifaʻitakiʻanga ia ʻoku totonu ko ē ke tau sio ki ai. Ko e hā e ngaahi meʻa naʻa ne fai, ko ia ʻoku tau feinga ke muimui ki ai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki ʻi he taimi ko ia ʻoku tau fepaki ai mo e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi fakatanga ko ia fakaʻaho ʻi heʻetau moʻui. Tuku muʻa ke u toe huluʻi atu ʻa e saati ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Nīfai ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ia ʻoku fakavaʻe ai ʻetau moʻui ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ʻoku fakatupulaki ʻetau tui ʻia Kalaisi. ʻO tupulekina ʻa e tui ko ia ki ha tuʻunga ʻoku te hanga ʻo fakapapauʻi, ʻo ʻiloʻi pau ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻoku ne moʻui. Pea hanga leva ʻe he tui ko ia ʻo ngaohi kitautolu heʻetau ako fakaʻaho e folofola, ke fakavaivaiʻi hotau loto, ke siʻaki ʻetau ʻasenita, siʻaki ʻetau ngaahi fakakaukau, ka tau tukulolo kakato ki he finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Hangē ko e lea mo e akonaki naʻa ne fai ki he kau Nīfai taimi naʻa ne hā mai ai ko ia kiate kinautolu hili ʻene toetuʻu mei he mate. Naʻa ne pehē, ʻoku ʻikai te u toe fiemaʻu ʻe au ke mou fai mai ha feilaulau tutu, he naʻe fakakakato ʻa e fono ʻa Mōsese ia ʻi heʻeku pekia. Ko e meʻa ʻoku ou ʻeke ʻe au meia koe pea mo au, kiate au pea mo koe he ʻaho ni, ke ta feilaulauʻaki kiate ia ʻa e loto mafesifesi mo e loto fakatōkilalo. Ko ʻeta siʻaki hota manako mo e meʻa ʻoku ta holi ki ai mo hota loto, ka ta fakahoko ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻEiki. Pea ta fakahoko leva ʻa e ouau ʻo e papitaiso, ʻikai ke ngata pē ʻi he papitaiso, ka ko e ngaahi ouau fakamoʻui kehe, ke ne ʻave kitaua ki he hala ko ia ʻo e fuakava, ʻa ia ʻoku tākiekina ai koe pea mo au pea fakataumuʻa e hala ko ia ki hota fakamoʻui mo hota hākeakiʻi. Pea ta hanga leva ʻo manatuʻi ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ia ʻoku ʻomai ke fanafana ki ho ʻatamai pea mo ho loto ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ta fai. ʻA e hala ko ē ʻoku totonu ke ta fou ai. ʻA e lea ʻoku totonu ke ta leaʻaki. ʻA e meʻa ʻoku totonu ke ta fai, ʻo ka fai mai ha taha meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakalotomamahiʻi kitaua pe fakafepakiʻi ʻa e faʻahinga moʻui ʻoku ta moʻui ʻaki. Pea kapau leva te ta feinga he ʻaho kotoa pē ke fakafeʻungaʻi ʻeta moʻui ke hoko maʻu pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko hota takaua ʻo nofo maʻu pē ʻi hota tafaʻaki. Ko e palōmesi ko ē ʻoku ʻomai, ʻe faingamālie ʻa e meʻa kotoa pē ʻi hoʻo moʻui fakafoʻituitui, kae ʻumaʻā foki hoʻo nofo fakafāmili. Hangē ʻe tonu pē hoʻo laka. He ʻoku ʻi ai ha tokotaha ke ne hanga fakahinohinoʻi koe pea mo au. Pea fakatahaʻi kātoa e ngaahi ouau ko eni mo e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai. Pea tau kātaki ki he ngataʻanga. ʻI ai e taimi ʻoku tau ongoʻi ʻoku ngali mafasia nai. Tau ongosia he ngaahi fatongia fakafāmili, fatongia e fonua, fatongia e siasi. Ko e taimi ʻoku tau ongoʻi pehē ai, tau ʻunu kia Kalaisi. Tau tūʻulutui pea tau kole ha tokoni mavahe pea meiate ia. Pea hanga leva ʻe he huhuʻi mo e fakalelei naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakaivia koe pea mo au ke ta matuʻuaki ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko ia ʻo e ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻOfa pē naʻe tokoni ha kiʻi meʻa siʻi ʻi heʻetau talanoa ko ia ʻo fekauʻaki mo e tokāteline ʻo Kalaisi. Tau sio ki he ngaahi ouau ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau fai. Pea tau sio ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko e faʻifaʻitakiʻanga ia. Pea fakatatau ʻetau moʻui ki he moʻui ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tau kātaki ki he ngataʻanga. Ko e meʻa ia naʻe tokanga ki ai ʻa Nīfai ʻi hono ngaahi ʻaho fakaʻosi. Ko e toe fakamanatuʻi ki hono hako, pea ʻaulolongo mai meiate kinautolu kia koe pea mo au. ʻI he vahe ko ia hono 32, pehē ai, mau sai pē ke u lau atu ke fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa ko ia ki he pongipongi ni. Te u lau pē foʻi veesi ʻe ua mei he vahe 32. Pea ʻoku ou tui ko ʻene ʻosi pē ko e foʻi veesi ʻe ua ko ia, ko e feʻunga ia ʻetau talanoa ko ē ki he ʻaho ni. Vahe 32, veesi hono 2 ʻoku pehē ai: ʻIkai ʻoku mou manatu naʻa ku pehē kiate kimoutolu, ʻo ka hili hoʻomou maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, te mou lava ʻo leaʻaki ʻa e lea ʻa e kau ʻāngelo? Pea ko eni, te mou lava fēfē ʻo leaʻaki ʻa e lea ʻa e kau ʻāngelo, kae ngata pē ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni? ʻOku lea ʻa e kau ʻāngelo ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia, ʻoku nau leaʻaki ʻa e ngaahi folofola ʻa Kalaisi. Ko ia, naʻa ku pehē kiate kimoutolu, keinanga ʻi he ngaahi folofola ʻa Kalaisi. He vakai, ʻe fakahā kiate kimoutolu ʻe he ngaahi folofola ʻa Kalaisi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku totonu ke mou fai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻi he fakatokanga ʻoku fai ʻe Nīfai ke tau keinanga, tau ʻuakai ki he folofola ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia te ne hanga ʻo tala atu kia koe pea mo au ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ta fai. Pea hanga leva ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamoʻoniʻi ki hota laumālie ʻoku moʻoni mo totonu ia. Ko e fakaafe ʻoku ʻomai ʻe Nīfai ʻi he ʻaho ni, ko e fakaafe ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Ke tau nofo maʻu ki heʻene folofola. He ʻoku hanga ʻe heʻene folofola ʻo fakatupulaki ʻetau tui mo ʻetau falala. ʻOku hanga ʻe heʻene folofola ʻo fakavaivaiʻi hotau loto. ʻOku hanga ʻe heʻene folofola ʻo tala mai e ngaahi ouau totonu ke tau fakahoko. Pea hanga leva ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamoʻoniʻi kātoa e ngaahi meʻa ni. Pea ne hanga ʻo tataki mo fakahinohinoʻi koe pea mo au ʻi he hala ʻoku ta fou ai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.